Mes de septiembre es catalogado como el tiempo de transición de una estación a otra. Ingresamos a la época de primavera y los cielos paceños tienen un gran aporte de nubosidad, según Senami, proveniente de la Amazonía. Bueno, en sí estamos en un periodo de transición del periodo seco al periodo húmedo. Ya se van a ir registrando estas precipitaciones, van a ser aisladas. Estamos viviendo una época de transición para el ingreso de la primavera, con una temperatura de 8 grados y un aporte de humedad del 84%. También tenemos un frente frío que está al norte del territorio boliviano, generando una línea de inestabilidad. Eso está generando las lluvias al norte del territorio boliviano, en Pando, Beni, norte del departamento de La Paz. Sentiremos bajas temperaturas por la humedad. Nuestro cielo paceño continuará cubierto de nubes y por las noches neblinas, un cielo totalmente cubierto con amenaza de lluvias.